Hnub no peb tuaj thaij nam, peb tus nam Xab Des ne, chim chim siab li, tsis kam Xab Des li, cuag poj ntxoog dub. Peb tus nam Xab Des tsis kam li. Peb tias kom ua nam, kom tsis yog ua nam peb kom Xab Des ne tsis kam yuav ua nam li. Peb tias kom Xab Des nws tsis kam nws yuav ua nam na, peb tsis kam nws ua nam nws cia chim chim siab tsis kam ua. Zaum li no. Peb tus nam Xab Des hais lus yog peb muab nthe haib zog es cia li tsis kam Xab Des li yuav ua nam li no cia chim chim dub nciab. Tus pem no tus muaj koob, tus no, tus no yog peb tus nam Xab Des zoo nkauj kawg tab sis mas hais lus yog yog. Tej muaj yws ob los hais cas cia li dub nciab tsis kam Xab Des yuav ua nam li. Nws tsis kam Xab Des no, tab sis nws yuav ua nam peb tsis kam nws ua nam nws cia li zaum no. Txawm luag tiag tiag, no peb Xab Des nam los tsev tiag tiag. Peb tus nam Xab Des es, nam Xab Des tsis chim os, nam Xab Des tsis kam Xab Des lawm. Ua cas koj tsis kam Xab Des los? Ua cas tsis kam? Kawg nkaus sav, xyov kawg nkaus tsis ua, peb tsis pub nws ua nws chim, peb kom nws Xab Des mas tsis kam li. Nws yuav ua nam nws hais. Zoo nkauj kawg tab sis mas nws tsis chim, nws tsis kam Xab Des li na. Nws yuav ua nam xwb xwb no. Nej paub ua nam yog ua cas ces qhia nws. Peb paub Xab Des peb tsis paub ua. Nws yuav ua no yog ua thaj twg tuaj ntej. Nam Xab Des chim chim yuav ua cas tsis muaj tus Xab Des ne. Tsis muaj tus nrog kuv Xab Des lawm na, ces xyov kuv dev nam puas yuav kawg, kom tsis muaj nws ua kom laib kiag na. Xab Des na, tsis Xab Des kom laib os, koj twb zoo nkauj li na. Nam Xab Des zoo nkauj kawg tab sis mas nam Xab Des tsis kam Xab Des nws yuav ua xwb. Dag ua si, yog tias nws nyiam ua hov ua, nws tsis nyiam Xab Des na. Nws nyiam hov ua li ua, nws tsis Xab Des no na. Dag xwb os, txhob xav cas, twb yog tias nws hais lus yuav kuv muab yuav los cia li zaum tsis chim los, nws tsis kam Xab Des li os. Xab Des no, Xab Des tsuag tsuag peb yuav me noj su tshaib tshaib plab os. Ok. Ab na, nws nyiam hov ua nws yuav ua. Nws pob tais twb ntse tas tseem ua ntxiv. Dag dag lawm no mas peb mus cog liaj los nws pob tais ntse tag li. Xyov nkauj luaj. Es koj puas muaj lej xov tooj? Es lej xov tooj li cas? Ab, qhia kiag los mas los. Nws zoo nkauj kawg na, tseem tsis tau muaj tus hlub thiab. Hnub no peb coj nws tuaj Xab Des no. Yog tus nco cas vim cas nws ho muaj nej puas xav paub? Vim nws nyiag nyiam thiab nyiag nco lawm xwb na, thiaj muaj tus nco tsis tau muaj tus hlub na. Yus puas loj tiag na. Hais no nej xav phem loj os. Peb yuav Xab Des nas na. Peb yuav Xab Des nas. Ua yus ntuj los nais nkos nkos tsis zoo Xab Des li zoo ua na. Dag lawm. Dag si os. Vim tias ntuj los nais saum roob nws nkos nkos kawg, nws qab qab neeg li os. No peb tuaj mus thaij nas, tuaj mus thaij nas. Tus nas Xab Des nyob tus no, ib tug yog kuv, tab sis mas kuv cia tus no Xab Des neb qhab thiab puas laib tso kuv mam li tus Xab Des. Tus muaj koob pawv, tus muaj koob pawv. Zoo nkauj kawg, zoo nkauj kawg tus no. Ua zoo nkauj tiag tiag li. Hnub no Peb tuaj pais Thaib Nav, peb tuaj mus Thaib Nav, peb tuaj Thaib Nav hauv lub tsev nim no peb tuaj Thaib Nav na. Leej twg nyob tsev tuaj peb Thaib Nav.